Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na aga sa Tuya Gaboz. Martes ngunyan, petsa 3 kan Marso 2026. Kami po giraray naglaom na sa paghampang niya to kay ning kaaldawon an mahal na Diyos an perming ipigpaenot niya to sa Gaboz. Mantang happy birthday po sa mga nagkukumpleanyo tabi ngunyan. Programa ng Tingogan Banwaan, minalaom na yaon po kamo dyan dahil nagbutas o igwaman lamang ni natada. Hali duman sa mga nag-arantabay kasubago, urog sa gabuso natada sa harong, suyaon sa indong mga tsindahan, trabaho, nasa auto. Igwa pa man gayo din medyo mahuruhibog pa tapag arog kay ni baga na oras yaon na sa tahaw kan na pagdiskarte sa luwas sa opisina. Tapos na po yung prime time. Tabi gawin nating prime time doon sa mga natitirang nakikinig. Ang mga masunod man na programa. Inaimbitar kami na sabayan lamang nindo kami sagkod 10:30 an udto. Mantang nagprepara na gayud kan pangudtuhan. Yung mga drivers na nakamonitor, ingat-ingat tabi, drive safely. Kumusta ang security guards niya tong listeners? Nga para sira, pwede nang magtaga lawud-lawud ta bako na masyadong amihanon. Nuarin ito yung Red Moon. Taud-taud ba itong banggi? Yung ipinaluwas sa bagakan Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration, PAGASA. Taud-taud bang banggi yun yung Red Moon? Ano lamang ang pigsisibot-sibutan nindo dyan sa Rawis, San Roque, Bita no, Madam Merly Caceres, Maray na aga. Sir Popoy Balmes dyan sa JRB. Yung mga sales lady natin dyan, mga pag-iriba, gabos-gabos, tireman, mga nagsasalida ng baterya, nagcha-charge ng baterya, mga dekalidad po yan, rueda, baterya. May computerized wheel alignment pasinda sa Ligaw branch kan JRB. Siyempre, maray na agaman tabi dyan sa mga taga-Albay District. Washington, dyan sa Teachers Village 1 and 2. Airport site. Papa Jer Bailon, maray na aga tabi sa imo Papa Jer dyan sa may Bagtang. Kumusta si kunyan si Jason L. Haciendero Gomez Puyo de Segundo? Kamudyan sa Daraga, Rayna Aga, Sir Ato Ulim. Diyan sa Petron Tap Gasgasul, good morning Petron Tap Gasgasul sa Daraga. Uy, palantabi na pasyar kita dyan naman, napaagi kita dyan sa may Maxes sa Gregorian Malls. Morning kay Ma'am Karen. Buda dyan sa tuyang mga security guards dyan sa Maxes sa Gregorian Mall. Katuwang ta dyan sa luwas news team, siyempre ang Mega Force Patrol, Pading G, man sa mo yung chief reporter, kumpadring Jomar. First District yan si Pading Jomar Baraynaga. Kumusta lamang sa tabako?
Tiwi Malinaw. May mga listener man kita dyan sa Tiwi. Nagte-text man sa Tuya, ha? Good morning dyan sa inyo sa Tiwi. Dyan sa 106.9 WGB-FM. Sir Dex Velez, SM Dex. Sa men and women po, kan 106.9 kay Ronald na Bunafuz. Buda sa tropa pa dyan, ano? Si Tata Bes na precisely. Padingal Armario, Joshua, Angel Karen. Sa 4-wheel drive, yaw dyan ang samuya pong piloto si Henry Mata. Mantang sa Master Control, the man from Poland, June Napolis. Sa newsroom, nag-aarasuan sumadakan mga istorya lokal, national, international nangingenot dyan. Ang matatag, walang kasing tigas. News Director Mardela. Kasabay dyan si Ma'am Sha Leron, Jen Matthew Balyaran, Nicolan Gloriani, Jimos Barrios. Para po sa major newscast and news breaks digdi sa DCGB. And siyempre na mabasa nindo yan sa muyang official social media platform, ang DCGB News Online. Kung nadadangog kita sa radyo region-wide, good morning dyan sa mga taga-Catanduanes. Yung nanggana dyan na swimmer na aki na taga-Catanduanes, gold medal, nagtitraining lang yan, ha? Nagtitraining yan sa dagat. Nanggana siya, gold, the first ever gold medal na naihatod. Ngunya na palarong Bicol 2026 sa probinsya ni Catanduanes. Igwa siya ni na parang 5,000 pesos nga yata yun na token. Ale sa provincial government, 5,000 ba o kung pirang ribo ba yun, ha? Gagamiton da ito sa pagpahiraikan sa indang harong. Morning dyan sa mga taga-Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Surcam Norte. May broadcast kita worldwide, netwide, internet, DCGB News Online, as in YouTube, DCGB Legazpi City, Philippines. Si Jerome Nico Martinez ang kasabay ta dyan, and yung mga OJTs from Cat College. Ako mapuan sa indong servidor sa radyon sa Idupong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Good morning, Tabi, and welcome na sa programa. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan sa DCGB. Update muna, Tabi, kita sa pinagsusubaybayan ngunyan kan bilog na kinaban yung giyera duman sa Medio Oriente. Very latest is after pirang oras o aldaw, nagkapirang aldaw, matapos itong Operation Roaring Lion and Operation Epic Fury combined, US and Israeli attack sa Iran, nagkaigwanin na public statement appearance si Presidente Donald Trump, and ang kunyang tabikaan, pinaka-latest, we should brace for more. Taan sabi kan presidente, this will take ngaya 4 weeks or mahigit pa. Gustong sabihon, Tabi, mga sarong bulan pa ini mahigit. At basado duman sa Central Command kan Puwersas Armadas kan Estados Unidos de America, pati naman so Israeli Defense Forces, ang estilo is anpaka palugtok yung series of missiles na pinagtatarget yung mga Israeli defense systems, ang gabos, lalo na sa mga missile base kung saan nagpapalugsot baga, nagpapalayog ng missile ang Iran. Iyan ang pinagpadagos na pinagde-dissipate, pati na itong sa mga iba pang military headquarters ninda and key installations po, governmental installations kan Iran. Ang pagkatapos kayan, Tabi, ang sabi kan Central Command, asin kang Israeli Defense Forces,
mina-assess sinda ni nagkapirang oras and saro or duwang aldaw. Yan. By the way, paki-text ang number ko 0942-670-1195 0942-670-1195. Kung gusto nindo na arog ka ini, inoton ta ini o ipadagos ko po ining primero tang tema. And Globe Tabi 09660-730-115 09660-730-115 sa Globe. Pakitext sabi, if you like it, na idiretso ta po ining sa tuyang primerong tema, update, tanganing da kita mataraka. Because if you will remember, tabi, digdi po sa tingog kan banwaan, pig pa para kwanta na ini, pig pa para bago pa tabi nangyari ito ka nakaaging Domingo digdi sa satuya sa Pilipinas, Sabado duman sa Iran asin sa Medyo Oriente, pig para istorya ka na baga ini June, yung massive build up kan kunyan kan Estados Unidos de America kan sa indang puwersas pig para kwanta na ini, pig para lay na niya to yung foreground, yung foundation kan posibleng mangyari 2 or 3 weeks before ining giyerang ini tabi, pig para impormaran ta na so publiko tabi. Hello tabi 239, good morning. Diretso mo na yan, Sir Pio. Tama kayo na istorya. Sige. Salamat pong maray tabi. Salamat po. Sige po tabi. Yan. Sige. Pig para istorya ta na bagay ini bago pa nangyari so pag-atake kanakaaging Domingo digdi sa Pilipinas, Sabado duman sa Medyo Oriente, pig para tawan ta na ini ni nagakanigong background ta duman baga sa Iran, it is an Islamic state. Pig papadalaganan ka ng mga klero itong sudating supreme leader nila na nagada na nga ni si Ayatollah Ali Khamenei. Yan, and igwasin na ning istrikto dyan na lay. Kwan yan, mga extremist sinda mga Islamist sinda. Yan, mga Islamist. Iba ang tratamento duman dahil mga human rights. Diktador, maringgis, maisog na gobyerno. Pigbibitay ang mga nagkukontra, pigbabadil, pidig-execute tabi. Tao-to di padagos na yan. Tamay report mo na kita tabi. Hali dyan sa luwas. Si Chief Jimmy Nasalita, aramon ta mo ng bit-bit niyang informasyon tabi. Dahil ka magali, ipapadagos tayo the latest, pinunan ta duman sa statement ni Presidente Donald Trump na mahahaloy pa ini. 4 na semana gustong sabihon sa rong bulan, if mas sumobra pa pwede ser tabi. DZGB On the Spot Report. Sa oras na 18, lapwas alas 9, Chief Jimmy, compadre, what's happening? Good morning, tabi. So, salamat tabi pa din. Maray na aga sa mga paraan tabay. Nagsisilibrar kita sa ngunyan kan 2026 World Wildlife Day celebration and ang lokal na gobyerno kan ligaw sa pakipagtabangan kan mga ahensyas kan gobyerno arog kan sa DNR igwanin sinagibo at abunon aktibidad digdi sa kabubuldan kan barangay Amtik sa Ligao City tabi padi. Ulay ko na inabutan ta at abunon igwanin mga aktibidad na sinagibo kasubago an mga ahensyas kan gobyerno together with the local government of Ligao sa pamamayan ni Mayor Tainando Gonzales. Mayor, good morning. Sa ibong na linya po si Bading Pio sa angkor sa DCGB. Ano po sa mga naging aktibidad tango niya na pagkaldaw duman sa kabubuldan sa barangay Amtik, Ligao City? Good morning, Pio. Yes, good morning, tabi. Good morning, everyone. Good morning, tabi. Mayor Itay. Go ahead po. Yeah, nagkaigwa kami ngunyang kimagayon na programa sa World Wildlife Day. Meaning, sa long celebration hindi sa intirong mundo na pisi-celebrar taman digdi sa Pilipinas. Kita man digdi sa Albay, nag-celebrar kita kay inibuta duman sa Mount Masaraga. Opo. Kayo duman ang magayon na lugar na talagang igwa pa ki wildlife, bako lang yan, igwa man ki mga pwede man kwento man sa question ki medicine na mga bulong baga na pwedeng makuha dyan sa forest. Opo, yun. So, yun so pingkoyan ta sa mga wildlife saka al mismo tiempo naman, so ecological,
Mm-mm. as well as biodiversity, including na sa mga benefits kan forest na pwede tang makuha sa forest. Halimbawa, pareho kan maray na atmosphere, wildlife, including medicinal species na pwedeng magamit sa pag-ibok yung mga marayo na bulong. So we celebrated that today at Mount Masaraga. Ay, opo. So, kung yan patabi, Mayor Itay, nando mayaman pa sa biodiversity na Masaraga dyan sa may Amtik tabi. Ano po? Yes, still very preserved ang biodiversity. Mm-mm. Lalong-lalo na sa forest yan, na preserved na medyo for a while nasa delikado sa sitwasyon. Pero ngunyan na-recover napagayong giraray. So nagbubulta ngunyan giraray. So dati bagang talagang gusto tang ideal na biodiversity kan sa tuyang Mount Masaraga. So medyo yaon ang ngunyan duman na nagbulta na. Ang kaipuhan na lang na mantingaran ini. Alam mo, Pio, Opo. ang Mount Masaraga, dakulao ng papel ni Andigdi sa tuyang mga lugar, ano? Sa na dakulao na pagko-contribution kay ni Mount Masaraga, ang tubig. Kadakulo ng mga burabot dyan na naghahali dyan sa Masaraga. Nahalo siguro ang mga almost 1,500 hectares na rice fields. Mm-hmm. Yan may pagkukuha ang tubig. Diyan naghahali ang tubig sa Mount Masaraga, sa mga burabot dyan. Talbis man ang siguro mga 40,000 ka na population na tao digdi sa Ligaw. Diyan kami nagkukuha ki tubig. Oho. Talbis man ng uwas, diyan man nagkukuha ki potable water ng uwas. Also for irrigation. Talbis man ng Pulangi. So, dakuloon ang kontribusyon kay ni na siguro dapat maaraman kan mga ciudadanos na ang Mount Masaraga is a very important aspect of our existence here in the province of Albay. Dakulao ng role ko. Ni Puyrakaan, so pigtataw pa sa tuyang proteksyon. Halimbawa kung medyo makusuhan ng hangin, alis sa Pacific, medyo tumatama dyan. Pag abot di sa Muya, nabawasan na. Mm-hmm. So that's another one. So dakulono ng mga magayuno ng mga aspekto kay ni Mount Masaraga na nakakontribusyon talaga sa karahayan ng mga tao na nakatira digdi sa paligid sa Mount Masaraga. Sakupin niya ang tabako, Oo. sakupin niya ang ligaw, sakupin niya ang uwas, sakupin niya ang Pulangi. Iyon, opo. So, maswerte tabi, Mayor Itay, because it is situated dyan sa indong lugar sa Ligaw, tabi, and ining Masaraga is a great protector and provider, tabi, Mayor Itay, ano po? Yes, absolutely. It's a big provider. Sabi ko nga sa imo, dyan lang sa tubig, halos 40,000 na tao, dyan kami nagkukuha Oo. ng tubig dyan sa Masaraga. Mm. Kaya, dakulao ng halaga kini. Pati na sa mga rice fields digdi sa Ligaw, pati naman sa Uwas, pati naman sa Pulangi. So, dakulao ng kontribusyon kay ning bulod na ini. Na siguro dapat ma-realize na we have a very valuable asset ang Mount Masaraga. Very, very important. Na dakulaunon ang kontribusyon. Opo, Mayor Itay, pardon if kung nalingawang ko, parang kang panahong kaito tabi ni Congressman Didi, igoning legislative measure na ipinagpasar siya na maging protected area yan tabi, Mayor Itay, tabi? Yes, protected area na mo niyan. Ayun. May mga nagkapipirang issuances na yan. Oo. May protected area na. May sadiri ng PAMBI, so management board, na nagmamaneho mo niyan kan Masaraga. Kaya medyo kontrolado na, pati kami mga LGU, kapartner digdi kan DNR, to sustain this Mount Masaraga because of the very important role it plays. Ngunyan, may saro pa na magayon na nagde-develop mo niyan ang tungkol sa turismo. Even sa turismo niyan, dakulauno ng kontribusyon sa turismo kan Mount Masaraga. Kami, dakulauno ng mga bisita mi dyan na nag-abot. Alis sa iba-ibang parte kan Pilipinas, Pio. Opo. Na mountain climbing sinda dyan.
nagluluman sindo sa magayuno na lugar na yung marusalong lugar dyan na Dicam, na iyo ini ang talagang natural. Pag nandyan ka, nasa nature ka talaga, yaong ka talaga sa forest. Wow. Reserve. So you can enjoy talaga all the amenities of being in a forest, natural amenities. Plus, saro pa, magayuno ng weather. Tranquiluhon, ang temperatura, very comfortable, na malipot-lipot pati kay diit, na medyo komportable maray. Kaya dakuluno na ang role na kaining masalaga na ini. That is why at itaon mi ni kidakulao na importansya, lalong-lalo naman ang DNR, lalong-lalo na ang Samuyang Sentro, na nagtarabang-tabang kami intiro para mapreserbahan ini yung dakulao na mahalagang bulod na ini na pigapunta Mount Masalaga. Ini ang pigapod ni Digdi sa Ligaw, ang Twin Peak kan mayon. Iyo. Dahil ang pigapod ng Twin Peaks, ang mayon, iyo ito sa Rung Peak, ang ikadawang peak, iyo ni Masalaga. So ini ang Twin Peaks Digdi sa Tuya na nahihiling ta. Lalo-lalo na kung yaong kaduman sa Albay, ay sa Ligaw Highlands, Oo. mahiling mo dyan toda. So buong-buo kanduang peak na dyan na nahihiling. Very good, very good. And it's nice enough ta recognize na nga ni kang World Wildlife Fund and diyan na mismo sinda nag-commemorar kan aktibidad na yan. O di sige tabi, Mayor Itay, kung igwa ka pang gustong idagdag man para sa mga tagaligaw, madangog tabi kami. Go ahead po. Iyo na tabi, ngunyan, dalabanggi siguro ang napapalita ko na ang bulan maitaas dado man sa may pikan mayon. Opo. Ayun, ini ang abangan mi dalabanggi. Oho. Duman kami sa Highlands na ihilingon mi ining pag itaas kang bulan, pero dumanda sa maluwas sa maitaas ito, duman sa may peak kan Yun. mayong volcano. Mhm. So, mahihiling mi talaga ini yung diretso. Kaya, dalamanggi, so may mga interest na makahiling ka ini, pwede ka mong maghiling pasiring sa mayon, mga alas 7 sa Banggi, itibaan, maswerte kita, na mahiling kang nagbubungka sa bulan. Kung sa dulo kang mayon, Oho. pambihira bagaan, Pio. Opo. Pambihira. Oo, baan maswerte kita dyan. iyo yata ang tabi, Mayor Itay, so Red Moon, ano? Yes, pero duman siya maluwas sa may Bunga nga. sa may dulo dakan mayon, inda kung sa induman. Basta dyan na malusot siya duman pa itaas. Iyo. Kaya medyo unique bagaan. Mhm. Kaya kung sakali yung may mga interest kayo ni, dahil man ako magarantiya na mahiling ta sa, yun, nagdadadangog kuman. Oho. Pero total, dahil man kibayad na maghiling kita duman, Pio. Opo. Yo. Oo, sa Highlands, iyan tabi, Mayor Itay, ano, dyan sa Indo, sa Ligaw. Pero actualmente, maski siya, kasumindo, Oo. mahiling mo. Pero mas Pero maray. kung gusto talagang makayuno na view talaga, na buong mahiling mo sumayon, tapos nag-iita sumulan, di ba medyo swertehon kita makahiling kita talong fenomeno na siring kayo na siguro, it only happens every maybe 10 or 20 years siguro para Iyo siring po. ka. Natural phenomenon. Unimpeded view dyan sa may Highlands Indo tabi, Mayor Itay, ano po, sa Ligaw. Yan ang pinakamagayon ng view kasi talagang unobstructed. Down Iyon. talagang sa harap mo talaga, kitang-kita. So, Iyo let's po. see. Yun. Only Okay. for those that would like to have an interest in looking at the moon. Mhm. So, medyo paalala lang, baka sakali may mga interesado baga. Puwerte dyan, So, magayon pwede ka, yan. maski saing ka, tuminto. Pwede man kayo po sa Highlands, pwede man digdi sa Lowlands, pwede man kung sa'yo sa Kamalig siguro, Oo. kayo man duman. Iyo Duman po. sa may highway duman siguro, tibad, lumusot man duman, ano? Oho. Oo. Yun. Budang importante, may balo na tres colores na Sige, tabi, Mayor, mabuhay ka, tabi. Thank you, Pio. Thank you Opo. very much. Sige. Ihabol ko na, rumduman ko palang tabi pa rin, masilibrar ang ligaw kan ika-benching ko lang nga taon kan City Hall. Iyo man ang ganda, no? Sige daw, tabi. Dahil di ginawawara sa aktibidad na yun, ako mismo nakapagsabay digdi sa Coastal Caravan. Nagtataranom ki
Bakawan. Opo. So ever since na mag-start ini, di darakula una sa law ki 25 anyos dalawi na kung dahil naman nakaduman sa coastal. Pwedeng darakula na magayuno na paghilingon ang coastal areas Oho. digdi sa sunod ng ligaw ngunyan aramo niya to giraray dito pang panahon. Mm-mm. Si Mayor Tay na Gonzales kunan mga preparasyon na mga aktibidad ngunya na March 18 to March 24 Mayor. Oho. Iyo, nag-reserva kami kisarong aldaw sa celebration kan sa muyang 25th silver anniversary of cityhood. Mm-mm. Ang sarong aldaw, naka-reserve ni para duman sa coastal barangays ni. Duman kami nagsiselebrar kang kaaldawan. Dakol kaming mga activities duman. Taro na nga nito, pagtataram ni Jimmy, so pagtanong ki mga mangroves. Opo. Siguro duman, mahihiling talaga. So mga mangroves na tinanong pa kay ito ng 2001, o na kaming naging syudad, darakulaw na magayuno na. Mm-mm. Plus iba pang mga programa may duman na pang-paugma duman sa beach, sa mga beaches ni. So we have a big celebration there one day during our anniversary. Naka-reserve for our coastal barangay. So alam mo, a very important aspect ang coastal barangay sa Ligao City. It plays a very important role lalo na because of the fisheries na dyan man pigo ko kami yung mga sira may konsumo man digdi sa banwa. Kaya alagang-alaga kan city ang samuyang coastal, lalong-lalo na sa environmental protection. Yun, opo. I vividly remember tabi Mayor Itay, yung 25 anyos na pala kan nagpupuon-puon pa sana saro ka sa mga guest ko sa programa when you are fighting it out na maging Syudad ang Ligao. Now it happened na 25 years na tabi Mayor Itay. Ano po? Now, ano pang kuan, if you may tabi, dit pang minuto Mayor Itay, mautang kami tabi, if you may, ano pa po ang sa imong dagdag na vision na dapat pang ma-attain in the succeeding years kang Syudad kan Ligao tabi? Go ahead po tabi. Well, we still have many objectives. As a matter of fact, we are still working towards achieving the goals that we have set for the city. It's a continuous work. It's been a continuous work for the last 25 years to ensure that the resources of the city government are properly used in order to maintain and in order to propel our city towards prosperity for every citizen. So we have given very strong emphasis sa primeramente sa environmental protection. We are very conscious of our environment in Ligao. We are very serious about protecting our environment, protecting our forests, protecting our waterways, protecting our beaches, protecting our water resources lalo, in order for us to be able to continue using these resources for the benefit of our rice farmers, for the benefit of our water consumers, for the benefit of the rest of our people in the agricultural sector. And also to be able to have a balanced environment na magayon ang air quality, ang samuyang air digdi sa Ligao, ang samuyang mga salog, well protected, daing pollution. So all of this is a very serious effort that we have been trying, and we are still exerting more and more effort every day to ensure that the environmental protection and the ecological balance of Ligao is maintained. Ini kasi ang mataw sa muya ki magayon na abuhay. Pagdating naman duman sa prosperidad, nag-iingaw kami na ma-develop ni ang magagayon ng mga economic factors. Or lang magkaigwa ki intirong tao, magkaigwa ki trabaho, magkaigwa ki magayon na hanap buhay. We are focusing on education. We are trying to get all our young men and women, bako lang ito sa sarong pamilya nga, sarong college students, kami sa Ligao dahi. Ang motive ni sa Ligao, all, kung anong o 5 o 3 ang member kan sarong pamilya na pwede mag-college, dapat intiro nagka-college. So we are providing the necessary resources to ensure that education gets a very big priority. So with all of this working together in tandem, we are hoping that the future is going to be very bright for the city of Ligao. Ayun.
Opo. Sige Tabi, Mayor Itay, and good luck and congratulations in advance and more power Tabi sa Indo dyan sa Ligaw, Tabi. Thank you, Pio. Thank you very much. Salamat tayo sa mga satuyang paraan, Tabay. Opo. Okay, Sir Tabi, si Mayor Tay Nando Gonzales, Canligao City. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy, Chief Jimmy, kasabay si Alcalde Itay Nando Gonzales, Canligao City. O yung sa tuyang tema kasubago, ini po hinurugot taman ini sa mga statements kan mga mas nakakasabot sa satuya, pinagre-ray ko na lang tada itaman makakaulay na po Tabi naghinguha man kitang ma-interview man kutana kundi yun na nga niyan pag-araw kayo ni mina beg off naman sinda, they just provided us ining mga inputs man na sa tuyang iluluwas sa Indo. Manungod man sa primero niya tong tema, ipagpapadagos ta yan, tama commercial break muna kita. We hope na yaraon patabi ka mo. So nag-signify ka subago, nag-text na gustong ipadago sa primerong tema niya to na pinagsusubaybayan kan bilog na kinaban ining gyera sa Medio Oriente. Sana po iyaon po ka mo day ka mo naghali. After the commercial break, idiretso tapo po yan ining mga data na ipinag-feed sa satuya kan mga would-be kota na resource persons niya to kundi pag-arog kayo ni po nagkunya na yun na ito nasa grind na sinda itong susaindaman na trabaho na po Tabi sige dyan lang po kamo mag-signify kamo kung yaon pa and madangog pa kay itong pagpadagos niya to kang primerong tema. Oras Pilipinas alas 9:36. An oras hatod sa Indokang. Tadwilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sinda, kita ika ako, biko Daemi na pahudyan, permi numero uno ora mismo sa gabos asing kami permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa tahaw kang mga pag-ius krisis nagtarabangan magkabulong nyo asing magkasararo suportahan tabangan damayan ng lambang saro mangibabaw ang boses kang kasaraditan gabos na bicolano dapat daing ururihan dawa labi-labi na ang pagtios daing kita natatakot basta sa matanos ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos ako Bicol may tiwala sa sadiri ako Bicol may disiplina sa sadiri ako Bicol bako mapaabaw-abaw ako Bicol sabay-sabay na ikurahaw Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Mga pasalubong bang hanap nyo? Dahil problema. Sagot yan kan Mayon Treats Food Products, the home of Bicol's finest pilinat-based products. Makukuha along Diversion Road, San Francisco, Ginobatan, Albay. Mababakal digdi ang iba-ibang klaseng pasalubong. Arog kan pili polvoron, pili for the gods, pili mango for the gods, pili yema tart, pili hopia, asin sari-saring salted galletas. Apwera kaini, igwapanin manamit asin masiram na 450 degrees pizzeria. Mababakal man ang sa indang mga produkto sa indang mga outlet sa Legazpi Grand Terminal asin BIA. Basta pasalubong, hanapon Markado na Mayon Treats Food Products. For orders and inquiries, hanapon si Mr. Marlon D. o mga aking niya na sina Jazz Ariel D. as in Jamuel D. o mag-apod sa mobile number 0917-122-2895. Sign ka pa! Sa Mayon Treats na! May pasalubong na, may pahalo-halo pa! Madais halo-halo, masiram talaga! For liver health, level up na. Liverate Pro, Silimarina, multivitamins pa.
Ang Livrate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Livrate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Livrate Pro! Mabibili ang Livrate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Livrate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Livrate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Livrate Pro. Ako nga pala si Rose. Itong bunso ko, 2.5 months na. Kaya andito kami sa health center para sa kanyang second visit. Pangalawang turok niya ng pentavalent vaccine, OPV at PCV. Libre lang naman ito sa mga health center. Kaya sa mga kapwa nanay tulad ko, punta na sa pinakamalapit na primary care provider. Tandaan, wais pag kumpleto ang bakuna ni baby. At ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bulan na ning Marso, panahon na naman ng mga kasulo. Uya ang mga importanteng tips para makaligay sa kasulo. Irayo ang lampara o kandila sa mga kurtina. Dai pagsindihan ang mga ini sa may bintana. Electric fan o sa lugar na harani sa mga aki o atama na hayop. Dahilan tabaka matumbaan mga ini asin padagos ng magkaraba. Dai magsaray ning madaling magsilyap o magkalayo ng mga kagamitan sa harong. Siringkan gasolina, alkohol asin pintura. And fire prevention tips hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Ravvax Anti-Rabies Center, Picolandia Pickleball Court Daraga, Mayon Treats Food Products Pasalubong Center, iSmile Dental Clinic, Dr. Rene Magallanes, City Councilor Alexander Howe, Mabel Fashion Unlimited, City Councilor Lawrence Beltran, Genecom Institute of Science and Technology, City Councilor Renato Valladolid, J2K Manpower and Allied Services, Legazpi Tire Depot, and Trading Corporation, Bridgestone, Legazpi City. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Ravvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Ravvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8
8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Ravvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Ravvax Tabaco, beside Siga Hospital. Ravvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piudaran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diretso ka na istorya dyan sa luwas. DCGB On the Spot Report. Diyan kita kay Karen. Karen, good morning. Go ahead na, Karen. Yes, thank you. Good morning, Tabi Sir Pio. Executive order na sana ang papapirmahan kay Mayor Hisham Ismail. Tanganing formal ng ma-implementar ang microchipping na programa kan City Veterinary Office para sa mga atama na ayam, asin listadong ayam, kan lokal na gobyerno kan Legazpi. Iyan ang binuto sa napahayag ni City Veterinary Officer Dr. Manny Sipona, kung saan sinabing basbas na sa legal na opisina kan lokal na gobyerno, asin kan alkalde, ang talagang tigalat sa order na ini, tangani na ma-implementar na ang pagralag din microchip sa mga rehistradong ayam sa City Veterinary kan Legazpi. Kung matatandaan kaya, Tabi Sir Pio, ining microchipping na ini, parte pa kan kampanya para sa responsible pet ownership sa syudad, tanganing matras na o masusog na nin makaskaskan opisina ang mga irresponsableng pagsadirikan ayam na may nakakakagat na, nakakadiskrido ng persona sa pagsabing pag-oras na nakakakagat na ang atama na ayam si persona, nagninigar na ang mga pagsadiri, tanganing makalikay sa panimbagan. Kung kaya sa oras serpyo na lumuwas ang pirmadong executive order, automatiko, i-implementar na ini sa paagi kan mass rabies vaccination, nagigibon sa mga resisadong hayam kan syudad, tanganing pag na-ineksyonan ang mga ayam, day nananggad na mga pagsadiri kay ayam ang makakadurulag sa oras na matarak ang sendang mga detalye sa tabang kan microchip. Bubugta ka ng microchip sa mga ayam. Aha, yes, Sir Pio. So, gari saradit na tableta yata, ano? Opo, Sir Pio. Na iguning tracking system. Aha. Roger, sige. Yan ang report, Saran Ala, DCGB News. Salamat Karen sa istorya hali dyan sa City Vet. Mientras tanto, pagali digdi sa siyudad ni Legazpi, duman kita sa Premier Distrito kan Albay. Si kumpadreng Jomar, maray nagatabi pa ding Jomar, go ahead na. Salamat pa din Pio. Good morning sa mga parantabay. Marigpiyo, naging bisita kan sanggunian panglungsod sa saindang regular na sesyon kasuudma ang National Food Authority as in representante kan FTI o ang Food Terminal Incorporated na nagdidistribute kan bagas dahil kan sitwasyon digdi sa syudad kan Tabaco siguro sa iba man na porsyon kan nasyon na ang mga mabakal kidagaki bagas na so 20 pesos ang kilo, banggi pa nagdipirila na digdi sa Rizal Street sa atubangan kan warehouse kan NFA, nalatag kibanig, may darang payong, nagkakaraturog na, tangani na makakuha ni numero para sa alokasyon na 400 na ngunya, dati 200, 400 na daang mga benepisyaryo sa kada aldaw. So, nagiging makahira ko na ang sitwasyon kan mga residentes kung kaya nagdesisyon ang sangguniang panglungsod kan Tabaco na ipapod asin malinawan kung ano ang sistema asin kung anong pwedeng solusyon. Kaya riba sa naging bisita, kasudma, iyo si Al Martin Menes, ang NFA branch manager di sa syudad kan Tabaco. Sa ginibong paghapot ng mga miyembro kan sanggunian panglungsod kan Tabaco, piglinaw ni Menes na ang NFA dainin pakilabot sa distribution, dainin poder dahil lang ta ang sistema, ang kakontrata
kan NFA, iuan FTI, ang papel kan NFA, mag-supply sa nanin bagas. Duman sa FTI. Ang FTI, susugay Menes, iuan sarong government-owned and controlled corporation na iyo man ang naatasan na mag-distribute kan bagas kan NFA. That was the explanation na iyon so explanation na ginibo ba kaso nakahuro ni VP Henry na taga NFA na day managad ning poder na ang NFA ipig-render kwenta na yan sa FTI. Yan. So what happened na dyan sa kung ano so nangyari ta? So kunyan baga maski si Vice Mayor Glenda Bungkaw nag-post ka yan eh. Roger, arag na kayo ni pinapot ko na non pwedeng maginibo. Opo. Nag-suwestyon si Mr. Menes na magkaigwanin memorandum of agreement ang local government unit kan tabako sa FTI para sa distribution na ginibo na daakan San Juan. San Juan City. San Juan City. Opo. Dumanda sa San Juan City, nagkaigwanin memorandum of agreement. Bako na sa FTI ng distributor, kundi duman sa order kang FTI sa NFA, idagdagan na ng toda para matawanan so LGU. Kaya lang duman sa San Juan, nag-aabunar pa ang LGU nin 50 pesos kada bagas. Taan bagas, ang bakal kang FTI sa NFA is 33 pesos ang kilo. Pig-subsidize kang gobyerno nasyonal so 20, kaya may 13 pesos pa. Dan bagkaigwadanin na MOA, so LGU kan San Juan na kami man nga mapabakal, o ba nga ngayon kita sa abunaran. So, nagbayad man ki 650 pero siya asigurar mo niya ni Mr. Menes na dahil na yan applicable dahil iguana naman na bagong patakaran na ipinaluwas guidelines na kung magkaigwa kay arog kaya na memorandum of agreement solamente ang magasto dumanggirari sa FTI kung magkaigwa daw din mawaan lokal na gobyerno kan tabako, ang gigibohon sa kan lokal na gobyerno kan tabako, mag-provide kan mga tao na magdi-distribuer kaining bagas. Mag-devise yung LGU and yung FTI nin sistema na dain na mabibiyo dyan sa bodega kan NFA. So pag-release niya, pwede sigurong iburo barangay na yan using yung mga barangay captains. Ang gamit na so taro na kan lokal na gobyerno. Correct. Pwedeng kaya lang iyon na nga niya ang pigno-aditan kan LGU. Kaya nga ni baga nga sir, dain na nindo pigburo barangay iya na mga bagas dahil duman sa katakutan na mapoliticize na naman. Nga ni ngay mag-agi sa mga politiko tapos ngunyan mamuwa nga ang LGU isipan na naman niya kirout ka na may politiko na naman yan, makabakal sa ngayon, so ka-apel. Bata, duman sa MOA, sabi ni Menes, ang ma-provide kang beneficiary, so LGU. Kamo nga yan, masurat kung siya gusto nitong tarawan, kamo ang masurat kang beneficiary, isasabi dito sa FTI, iyo yan ang i-order na bagas kang FTI sa NFA. So, malabo arog ka na sistema palingpiyo sa pag-iisip ka sigun sa ibang mga konsyal kantabako politika na naman ngayon mas kaya kang gibo isipan ka kang kalaban isipan ka kang day nakaresibin na sukat ngayon bako kaming ka-apel ang mangyayari maluwas ang mahali ang lista sa mga barangay. Di si kapitana naman ang malulutgot kay ni iyo na naman ang mangyayari. Okay. Kaya dai na considerar pa ang bagay naan pero ultimately sigun digdi kay Menes na ang pinakasolusyon talaga kay yan maabot na pero dai param kuno rin huli ta susug sa iya sa ginibong pagtiripon kan February 10 duman sa Malacañang kang Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC may priority bill ng PIG Haman
na aamyendaran itong rice tarification law, ibabalik sa dating mandato kang National Food Authority, ito bagadang market intervention, ibabalik ang murang bigas sa merkado, sa mga barangay, NFA, ang mapadalagang ginari kay ni. Magkakaigwa nin mga NFA rice outlet. Iyan da ang ultimate solution sa problema, sigun di kay Menes, na pinagampang na ini. Kaya lang kunwari niya, dahil pa man masabutan, dahil lang tamaagi pa sa Kongreso ang bagay na yan, baka ngaya Hulyo, gusto dahil tamaramang kung nariyan may papasar. Mientras tanto, sa lado kang FTI, kami nagpadaraman ng representante sa FTI, so mga digdiman lang baga, so nag-distribute mo sa nakan bagas ini Parimpio, ipinaabot na lang kay Nikan, mga miyembro kang konseho, ang problemang nailininda, arog kan ito nga ning so nagpipila, kasi nagpaabot ng suwestyon, halimbawa sa mga suwestyon na ipigpaabot kan konseho sa FTI, iyon i-schedule ang kada banwa sa digdi sa NFA Tobacco, bilog na first district ang pinagsiserbehan kay ni dakol na mga harali sa ibang lugar, Tiwi, sa Malinao, sa Santo Domingo, Bakakay, Malilipot, ang minapasiriring na duman sa warehouse na banggi pa sana, ito sa ibang nagkakaragahan, kaya sa ibang pag-abot dyan, wala na, kolokado na, so 400 na alokasyon. So, pilingarog kaya nangyari Burbanggi, kaya kung mapipwede daw, i-schedule, ngaya kung Lunes, ngaya Santo Domingo, kung Martes, Bakakay, depende sa mapag-urulayan. Apuera kayan, mag-provide naman daw nin mga tent man lamang utukawan sa luwas, arugan sa sobrang init, sige ang aralat, nagdiperila, maghapon, para makabakalkan bagas. Ang gabos na ining suwestyon, pig-take note na lang kang representante kang FTI, tayo papaabot na ninda sa FTI National ang mga concerns na ini. Kaya paripiyon mga informasyon, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya hali dyan sa Tabaco City. Nationwide problem yan na suro-suan, nagkakabiriyo, nagpipila garo mga alabado, kahirak man. Kan gusto makabakal na 20 pesos kilo ning bagas dyan sa NFA na nagdidistribu kaan FTI. Sarong report pa kita dyan sa duwa si Pading Alarmario bago kita mag news break, and siguro makabuelo na kita pagkatapos kan alas 10 na news break. Pading Al, maray na aga tabi, please go ahead na. Salamat, Pade, mainit na. Daiman big dadangog kanaleko. Asin mga telecommunication companies digdi sa Legazpi, ana pangapodan kan gobyerno lokal na ayuson ninda ang mga poste sa tahaw kan tinampo, asin mga nangitay-kitay na wire sa mga tangod kan tinampo, lalo na digdi sa Hararayong barangay. May resolusyon na kayan ana sanggunian panlunsod na nagaginaman sa kamot kan Committee on Public Utility ni City Council Attorney Butch Lucila, alagad sagod sa ngunyan less priority kan Aleco. Ehemplo, anyaon dyan sa may Haranikan Unitap sa barangay 16 Ilawod East, poste sa tahaw kan tinampon, haloyo nang na-aksyonan. Digdi man sa southern part kan Legazpi, may mga poste pa sa tahaw kan tinampo, plus nangalay-kalay na wire kan ibang telecommunication companies. Alagad wara man in aksyon, peligroso ini sa aksidente, makaros pagparahiling-hilingon, alagad nagigisa naman na butabungog ang mga concerned agencies, asin maginanaleko nagigining less priority ninda. Iyan pa diyan informasyon pa digdi sa Southern Pagkan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al. Mabaretaman mo na alas 10 dyan sa newsroom, and we will be right back digdi po sa programang Tingog Kan Banwaan. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon.
Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pyudoran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kanunong aldaw na selebrasyon. March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Pyudoran. March 11, Mutyanang Pyudoran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Pyudoran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition asin kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lehitimo gikan sa Pyudoran Albay. Manamit! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ang may kasama. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. 10 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nangapudan si Senadora Risa Ontiveros sa United States asin Iran na punduhan ang gera asin bumalik sa negosasyon may kinaraman sa nuclear issue. Ipinahayag ni Ontiveros na bago ang pagsakyada kang United States asin Israel sa Iran, may ongoing na dialogo sa pagultanan kang United States asin Iran para solusyonan ang issue sa nuclear program kung saan ang Tehran asin Oman ang nagserbing facilitator o mediator sa nasabing pag-ururot. Saro sa mga ipigturong dahilan kang tensyon, entry kang United States asin Iran, iyo ang dahil duwang aldaw matapos ang dialogo nagkaigwaning kareribukan. Naghihinayang naman ang senadora dahil may partial progress ang Oman asin US-Iranian talks. Sinabi ni Ontiveros na sa iyang urgent call sa US, Israel asin Iran iyo ang tigil putukan asin bumalik sa negosasyon. Yan ang baret hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Artrisin Joint Supplement.
Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis? Mag-Artrisin. Twilight, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Check, 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Buwelta na kita sa programa ngunya na pagkaaga. Sige tabi signify man so sa tuyang mga listener tabi sabi ni Sir Dex na Balala. Good morning Sir Dex sabi ni Sir Dex na Balala. Sige po Sir Pio, padagos kan pag-discuss ta nion kami. Salamat tabi Sir Dex. And yung mga messages ta tabi sabi ni 5462, we are always
expecting you update on international issues. Sisay po ang new leader nila. Okay, yun natabi ito, no? Dumang kita naputol kasubago sa pinagpapahayag, pinag-istorya ko sa Indo na pahayag ni Presidente Donald Trump after nagkapirang aldaw, oras na atakyuhon bagakan Israel, budakan US, yung Iran na ikinagadan kan sa indang supreme leader itong si Ayatollah Ali Khamenei, boda so top military honchos akan kunyan kan bilog ng Iran, so mga generales, mga matitinding generales, so pinaka-top level ang nangyari na detect kang Israel buda kang US na magkakaigonin meeting yan sa pagikan sa indang matinding spy network, lalo na yung Mossad kan Israel, na detect anong oras ay na lugar despite kan grabe ng security measures na pinagpapautob ka na Iranian cleric leader. Ito nga ning so nag-aratindir da kan mga meeting, pinagpupuruputan ang bataning tela na hahaliun sana pagyaon na duman sa lugar kang meeting. Day aram kung sa nag-agi anong mga lugar ang inagihan, basta haliun itong so blindfold, iyaw na sindak habang ka itong so maringgis na si Ayatollah Ali Khamenei na nagpapautob ng extreme Islamist rule sa Iran. Yan. Bago bagay ni nangyaring gera, para istorya ko natabi isa Indo, digdi sa tingog kan Banwaan, buda sa Bicol target, na iyon na nga niyan so preparasyones baga kang US. Baka niya ko mabigla na sa nakita na binumba na sa naso Iran because of the limited information na minahali sa Iran bago pa ining gerang inita. Sinarado baga duman sa internet kan Iran. Ta nagprotesta na sa mga tao duman. Gusto na pabagsakon sa gobyerno, ta gulpi na ang pagtios na duman ekonomiya, gulpi na ang violations kan human rights, pigbabaradil sa mga nagpapahayag ng pagkontra, pigbibitay, public execution, gabos, tabi. Daining libertad, extreme Islamist rule. Dain nakayakan mga tao nagda-demonstrar. So mga nagdemonstrar pigbabaradil kan Iranian Republican Guards. Yan. So pinutol sa internet tanganing dain na magwagas informasyon duman. O kaya very limited ka ito bago magpuon sa gera. So nakuko ang informasyon so mga nagibo makitang paagi na makakukita sa mga international sources niya tuning pandiit-diit na reels. Iyon ito sa pig-istorya ko sa Indo. So pagpormada kan mga buki de gera, buda iba pang mga puwersas panggera kan Estados Unidos de America sa Medio Oriente. Yan. So iyon na puan kan Domingo maaga, Sabadong hapon digdi sa to, tinira na duman sa kunyan sa Medio Oriente so Iran kan Estados Unidos buda kan Israel na ikinagadan ka itong leader clerico buda sa mga top military generals niya tabi. Now ang sabi ni Donald Trump, preparado ngaya kami bako ngayon ni 2 aldaw kundi sarong simana, 2 simana, 3 simana, 4 na simana o mahigit pa. Yan. So we are bracing ngaya for more. Iyon na nga nito so pigasabi sabi kan Central Command kang US ang kaigonin na ning military operation ma-assess. 2 aldaw, sarong aldaw, then matira na naman. Tapi nagbubumbabagangon yan, day pa ning actual men na mga soldados sa Iran. Puro pa sana missile ang pipalugtok, missiles and drones. Tabi pigitira na sa mga key military installations, sa mga launching sites kan missiles kan Iran, na igwa pa baga nakalusot. And the latest nga ni, nagkakapirang minutos pa lang nakalihis, sa US Embassy sa Saudi Arabia, tinamaan ng drone attack kan Iran. Maluwas yan na. Indagani ko nagluwas na sa international news. Siguro mga 10 minutos na ito nakalihis o 20 minutes ago. Yan ang very latest. Tinamaan man, nakaparusot man sa Iran nin drone attack sa US Embassy sa Saudi Arabia.
Yan. Dahil pa ning reports kitang nakukuha kung ano sa extent kan damage dyan sa nasabi ng kakalusot man ning drone attack, bomba, gamit ang drone duman sa US Embassy sa Saudi Arabia. Now, ang sabi ni Presidente Donald Trump, mamundo man ngayang ipagtaram kundi may mga sana daay man ngaya pero igong magkakagaradan ngayon na mas pati mga US servicemen. Igwa na ni mga nagkagaradan nagkapiraga dito 10 o 8 yan mga US servicemen. And ipinagluwas na kan Estados Unidos de America ang worldwide alert para sa indang mga residentes sa man iba-ibang nasyones. Ano po? Now, posibleng sumubra pa ini sa sarong bulan. Now, so Strait of Hormuz, igwa na ning restriction, pero bako pang masyado. Now, ang pinaghandalan pangunyan, iyan so pinagmamasidan, ining so posibleng pag-spillover. Pag sinabi tang spillover, na itong so, kunyan, so, gera bako sana sa Iran, Israel, buda US. Baad may kwampam, igwa pang magkunyan na ibang nasyon. Sa ngunyan, dai patabi. Dai manin nagtutumar parte sa Iran. Yan. Tas mga kataning na nasyones kan Iran, pig para padugtukan maning missile kan Iran. Tamay mga base militar duman sa US. Kaya nadagit man sumakataraning nindang kapwa nasyones sa Medio Oriente na mga Muslims man, dahil man nagsusurog mo yan sa Iran. Yan po. So, iyan po dahil pa ning nag-spill over na military, sabi na nga ni, expansion kan gera. Ang ekonomiya mo yan, ang mamati na po, padiit-diit. Kaya subareta ba kasubago ni Jen na alas 9 sa news break, ipinaglatag naman kan gobyerno itong sa indang gigibuhon kan Republika kan Pilipinas. In fact, kadaklan duman sa mga ipinaglatag, iyuman ini so ipinagsuwestyon ni dating Congressman Joey Sarte Salceda kan 2nd District of Albay. Taigwa ning Salceda Research, si Congressman Joey, na nag-aadal hararom ang pagkaisi kaini sa economics and pag-ekonomiya kan kinaaban, kasabay na dyan ang assessment pa kan international peace, epekto kan mga giyera. May bareta baga si Jen kasubago na igwa ng nakaredy anytime i-aplikar na kan gobyerno sa Pilipinas itong fuel subsidy gabos tanganing ma-soften up impact sa ekonomiya ta pag-araw kay ning giyera lalo na sa Medio Oriente an presyo as in supply kan petrolyo an enot na titamaan. And ang ekonomiya ba kan bilog na kinaaban is based on, nagkaduwa sa na iyan, dollars and petroleum. Kung diit na ang supply, malangkaw ang presyo. Yan. Ining Strait of Hormuz, iyon subade of water, nasabi tangani ka nakaaging aldaw sa pagprograma ta, gari kanal iyan na ang kataning Iran. O kung saraduhan itong kanal na ito, na duman nag-aaragi sa mga barko internasyonal na minakuanin petrolyo sa Medio Oriente, then iluwas maagi sa Strait of Hormuz, paano na? Kaya lang, dahil man databi, igi sisara yan todo kan Iran, ta pati sa mga kaalyado nindang nasyon na nagbabakal maning petrolyo na minaagi sa barko duman sa Strait of Hormuz, maapiktaran man. Bako? Now, balik kita duman sa bareta ni dyan alas 9. Si Congressman Joey dati na Salceda kan 2nd District. Supig bareta ni dyan, iyo na ito sumanga kwan. Ipapautob kan gobyerno. Yung policy recommendations ni Congressman Joey, tulong level na response ini. Yung immediate response, iyon na po ito sunadang ukta sa bareta. Nagkakapera duman sa bareta ni Jen sa news break. Number 1, activate yung pantawid pasada. Iyon iniso fuel subsidy. Now, ngunya na, ang sabi ni Congressman Joey. Nadangog ta na baga sa bareta, igwa ning 2.5 billion na budget yan ng gobyerno. PUV, fuel subsidy, para dumampo sa mga nagkakayod, mga public utility vehicles. Now, and sabi pa ni Congressman Joey na Salceda dati
Number 2, sa immediate na response, sa tulong level ini, immediate, short term, buda medium term. Puro dahil kang girang ini. DOE, Department of Energy, emergency meeting with oil firms. Yan. Mag-meeting na yung Department of Energy with oil firms na kasubago nadangog ko man sa alas 5 mga bareta duman sa kunyan sa Manila. I-schedule naman ang gad ini. Nadangog ko na sa DCRH at ito DCMN. I-schedule na anytime from now on. Ma-meeting na sa gobyerno sa paagikan Departamento de Enerhiya dyan sa mga supplier, mga oil players kang Pilipinas to ensure na igwaning sufficienteng stocks as in day magkukulang, day masyado mag-spike up ang presyo kang petrolyo digdi sa Pilipinas. Nadangog ko na kasubago mag-alas 5 nin maagahon. Iyan so mga pig-recommendar ni Kong Joey. And then, so existing na 2 billion agarang kalinga fund for OFW welfare. Iyon so gagamiton para duman sa mga madi-displaced na mga workers na OFW. Yan. Coordinate staggered pump price increases with oil companies. Iyon ni Subareta pakasubagong alas 5. Duman sa Manila. Siguro, iyon so pig-recommendar ni Kong Joey. Mag-meeting ngaya sa DOE, sa Bareta Kasubago, meeting sa DOE, pag-urulayan sa stock, and yung staggered ba kung biglaan na pag-bomba ning halangkaw na presyo, padiit-diit. Iyon ang gad ini. So, pig-recommendar ni Kong Joey. Nanadangog ko sa Bareta Kasubago alas 5. And then, ining intervention sa foreign exchange readiness kang Bangko Sentral ng Pilipinas. Maapektaran da kini so remittance sa siyempre, ang ekonomiya tabaga is pegged to the dollars, nag-importar ba kita ng manlain-lain na produkto, kaya kaipuhan ready man daa ang Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa short term naman, ining immediate, this week ini, sabi ni Congressman Joey, and ining pigdakwan niyang nagkapira 5, yan na binareta na sa kwan iyan sa mga radyo kasubago alas 5. Sinunod kan Gobyerno Nasional kang Palasyo Malacanang. Now, ining short term, within a month, sabi ni Congressman Joey, dati i-clarify an excise tax suspension protocol. Yan. Duman ini sa petrolyo. Kadaklang kini sa ekonomiya na. Ining front-load BIFAR fuel subsidy, 600 million for fisher folks. Yan na dangukupan sa Bareta para duman sa mga fisher folks ta nagagamit baga ning gasolina ning krudo paglawod ta nga ning magsira. Fuel discount program before wet season planting. Yan within the month. And then marina freight rate stabilization with domestic shippers. Taafektado man bagaan sa tuyang domestic shipping at nagagamit yan ning krudo. Ribo-ribong litro ng crudo ang kikiraon kan mga baruto niya to digdi mga roro. Yan. Negotiate OFW hazard pay through bilateral protocols, credit facilities for OFW dependent households. Tama sumang manungod ini sa pagpreparar man kan economic standing kan mga OFW na maapektaran kang giyarang yan. Dakul kitang mga OFW baga sa manlain-lain na nasyon sa Medyo Oriente. That is the short term level na pinagpo-proponer ni Congressman Joey. So medium term, sungunya na primerong kabtang kan taon, yun ay ni supakaskasun pag-develop ka ining malampaya, itong pagkuang kang liquefied natural gas. Tangani ko kita ning reserve, automatic fare adjustment formula, and then itong fast track yung renewable energy capacity. Puro ini preparasyones para sa enerhiya tabi Then, Department of Tourism. Sabi ni Congressman Joey, ingan niya ron, magtrabaho ang Department of Tourism na ang Pilipinas safe na destination para sa travelers rerouting from Middle East. Yan, may papel man digdi sa tourism. And then, strategic petroleum reserve expansion Pilipinas buda contingency plan for sustained remittance disruptions. Ano magigibuhon kung madisrupt na remittance kan mga OFW natin
na mga dolares na bipadarig di sa tuya sa Pilipinas. So that is mga tugang in a gist. So rekomendasyon ni Congressman Joey ang kadaklan ka nadago ko kasubago tabi sa bareta nagigibuho na kan gobyerno kasubago tabi ano. Yan. Diyan sa tuyang pagsusubaybay ano po. So that's it atabi yan ang kunyan in a nutshell. So impormasyon man na binuhian ni Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito dati kang probinsya ng Albay. Sa rupang report, ano bago kita magpaaram para mentor sa programang Tingog kan Banwaan. So nailatag niya to ano so national international na scene kinonektar ta so mga epekto kanidi sa to sa Pilipinas lalo na sa ekonomiya tabi ano. Pading Jimmy Nabalta, Chief Jimmy Paday, good morning tabi. Yes, Paday, pauli na ako hali sa Ligaw and naagihan niya to digdi sa opisina, compound kan Senro, digdi sa Banuan kan Ginubatan, matawo-tawo, gulping auto, napangalas kita Paday and nagdapay kita. Ngunyan pala na pagkaraman niya to na iguanin turnover activity sa Senro officer digdi, si from Sir Maranan to sa bago na ngunyan, Ma'am Jima Se. So si Sir Maranan malipat na duman sa Camarines Norte. Yaw digdi si ARD, yaw digdi sa mga opisyalis sa halangkaw na opisyal kan DNR, si ARD for special concern si Ma'am Adona San Diego, makakahuro niya to tabi pare sa pagbalasa uton ano ini balasa o normal na turnover o pagbabago ni na maneamento kan Senro digdi sa Banuan kan Ginubatan. Ma'am, ARD sa ibong na linya po si Pading Pio sa angkor sa DCGB. Hello, good morning po, Sir Pio. Yes ma'am, marhay na agad tabi. So what happened? Marhay na agaman po. Opo, may ano ba yan? Reassignment o talagang so normal na kumbaga rigodon tabi ma'am na nangyari dyan sa inyo? Dahil mo po ini rigodon actually sir, ini po ay kailangan lang mag-fill up ng mga positions dahil may mga nag-retire tayong mga officials. Penro, saka yung mga division chief. Ayun, so may mga nagretiro na kaipuhan ma-fill upan. Yes po. So kindly explain, si Saiso nag-retire, si Saiso masalida po tabi. Yung mga nag-retire po kasi sa atin may Penro, tapos meron tayong mga division chiefs. But right now po, yung isang Senro dito, babalik po ng Cam Norte as division chief ng technical services, wherein yung sa ating sa Masbate na ating management services division chief, siya po ang mag-a-acting ngayon na Senro Ginubatan. Ayun. Ano pong pangaran kan ma-acting Senro kan Ginubatan? Ang OIC po, ang pangaran is Gemma Se. Gemma Se. Yan na po ang bagutang Senro mo niyan na Sauro at yan. And just a few minutes siguro, ma-turn over. We're just waiting for the arrival ng ating Opo. Papalit na Senro. Opo. So dati ta dyan sa Ginubatan, sa'yo na po tabi ito madidesignar? Maduman po sa Camarines Norte. Aha, ayun. Ini si Ma'am Se, sa intabi inihali na lugar? Galing po siya sa Masbate. Masbate, ayun. So, acting capacity po, OIC? OIC po, OIC. OIC, opo. O di, sige tabi, madam, expected anytime mo yan ma-turnover na formally? Iyo po. Opo. Sige tabi, ma'am, thank you so much sa info ba sa oras. Okay, thank you so much din po at sa inyong mga nakikinig. Salamat. Okay, so yan tabi pa di si ARD for special concern, Madam Adona San Diego. Opo. And yan man digdi si Ma'am Joan Mariscotes. Yan. And so nagaprograma ini sa Toya Baga sa Busis kan Kapalipunan, DNR program. Okay, so yan tabi pa di sa Toyang pagkipagoron kay Ma'am Adona San Diego and ARD for special concern kan DNR. So welcome sa bagong magiging OIC, OIC, Senro digdi sa Ginubatan, Ma'am Gemma Se. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa pangarang kan tropa. Thank you so much man po kan sa inyo pagantabay. Masunod tulos News Director Mardila day maghali. Ako po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay.